I te matahiti 2012, tei niʻa mātou i te rēni o François Hollande, mātou ia te tāpura ʻāmui. I te taime ra, ʻaita te tāpura ʻāmui e faʻaoti faʻahou i te tahi faʻaotiraʻa nāna, ʻua manaʻo mātou e feruri ʻo vai te tiʻa e tūʻati ra i niʻa i te tāpura ʻohipa ʻia mana te nūnaʻa. E ia mātou e hiʻo, ʻo te tiʻa ʻo Jean-Luc Mélenchon, tei piri roa i te tāpura ʻohipa ʻia mana te nūnaʻa, i te pae o te tiʻamāraʻa o tō tātou fenua, i te pae o te faʻahoturaʻa o te fenua, i te pae o te mau arataʻiraʻa atoʻa, i te pae o te ereraʻa faufaʻa, ʻua tūʻati tō mātou manaʻo, e nō reira, tē manaʻo nei mātou e turu i teie taʻata, e tē piʻi nei mātou i te nūnaʻa māʻohi, haere aʻe mai e māʻiti, e māʻiti nō teie taʻata Jean-Luc Mélenchon. ʻAita e manaʻo i te reira, e tiʻamāraʻa tō teie nei pupu nō te faʻaotiraʻa i tāna faʻaotiraʻa. E tiʻamāraʻa atoʻa tāna nō te horo roto i te māʻitiraʻa député. Te vāhi noa tā mātou e manaʻo nei, teie taime, ʻua au tātou, ʻaita tātou e au, e farāni tātou. Te auraʻa ia, tei roto atoʻa ia tātou i te māʻitiraʻa o te peretiteni o te hau farāni, e tā mātou hiʻoraʻa, e māʻiti te tiʻa, ʻua tūʻati roa i tāna tāpura ʻohipa, e te tāpura ʻohipa ʻia mana te nūnaʻa. E nō reira mātou e faʻaō ai ia mātou i roto, e turu ai te taʻata ia Jean-Luc Mélenchon. Mea nā roto mātou i te mau veʻa natireva, teie tau, tē haere nei te tau i mua, e mea tano ʻia fārerei roa i te taʻata i roto i te ʻutuāfare, i niʻa roa i te roro uira. Tē horo nei te rahiraʻa o teie mau tiʻa, nō te māʻitiraʻa peretiteni nō te hau repupirita farāni. ʻAita rātou e tāpūpū nei i tā rātou tāpura ʻohipa, nā mea te tahi, nā mea te tahi, nā mea te tahi, ʻaita. E ʻāinu noa terā nō te haruraʻa ia i te feiā māʻiti, ʻere? Te manaʻo o Mélenchon, e tāpura ʻohipa nō te taʻatoʻaraʻa o te mau farāni, tātou atoʻa i roto. Te vāhi rā tā mātou i ʻanaʻanatae maitaʻi, tōna ia reo i niʻa i te faito o teie nei ʻōtiʻa moana tō tātou, e ʻua ani atu mātou iāna, ʻia haʻamaurohia te tahi haʻapiʻiraʻa tuatoru i ʻō nei i Pōrīnetia nei, nō te faʻanaho i te mau ʻohipa atoʻa e au ʻia ravehia i niʻa i teie nei ʻōtiʻa moana tō tātou. E ʻua tū tōna manaʻo i reira, e vāhi faufaʻa terā nō te faʻahotu i te fenua, e nō te tītauraʻa ia i te tiʻamāraʻa o tō tātou fenua. E te vāhi pāpū, ʻia faʻahapahia te ture, tātara roa i te tiʻaraʻa, ʻeiaha ʻia tiʻa faʻahou mai ei tiʻa i roto i te mau ʻāpoʻoraʻa atoʻa. Tei roto mātou i te faʻaitoitoraʻa nō te māʻitiraʻa peretiteni nā mua. E haru paʻi teie mua nā mua, ʻia roaʻa mai teie mua ra, feruri atu ai te piti. Nō te piti rā, hōʻē o tō mātou mau hoa nō te tāpura ʻāmui, terā e tuʻu ra i tō rātou mau tiʻa. Mai te peu e tuʻu atoʻa i teie nei pupu e turu atoʻa nei ia Jean-Luc Mélenchon i te tahi mau tiʻa i roto i te māʻitiraʻa, e putuputu ia mātou, feruri atu ai, i hea mātou e vai ai, nō te tururaʻa i te tahi, ʻaore rā te tahi, nā te tau te reira e faʻaʻite mai. Te vāhi pāpū tā Jean-Luc Mélenchon e haʻapāpū ra, tei roto i te nūnaʻa māʻohi, te pāhonoraʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa. E ʻere nā te peretiteni o te hau repupirita, nā te nūnaʻa māʻohi e faʻaoti i tōna parau. Te auraʻa ia, mea faʻaitoito i te mau pupu peretita, i te haereraʻa e haʻamāramarama i te nūnaʻa, ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻia māramarama, e ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻia faʻaoti ʻia tae i tōna tau, haere i te tiʻamāraʻa, nō te mea teie fenua, e haere ʻōna i te tiʻamāraʻa, ʻia au i te faʻaotiraʻa o te nūnaʻa.